Azul, azul. Aql-aɣ d ass n larebɛa, 28 furar 2024, neɣ 24 février 2024. Aql-aɣ srid deg Tizi Uzzu, anda d-nṣewwer la vidéo-yagi, bac kan ad d-nini, tamezwarut, ageffur iwet iḍ kamel, dagi ɣur-neɣ i Tizi Uzzu. Ilḥeq aṭas n tamiwin, u mazal yettkemmil, u ad ikemmel deg yiḍ akkin, surtout ɣef 6 tmeddit, 7, 8, ad iwet mliḥ ugeffur dagini ɣur-neɣ, ɛla ḥsab srabes n tegnawt. Tis snat, bac kan ad d-nefk kra isallen. Tamezwarut, yewweḍ-d mɛa ṣṣbeḥ yiwen usali ur yessefraḥen ara, d akken yeḍra-d yiwen ubaxix n ubrid gar yiwen ukamyun d tkeṛṛust di tama n Cɛayeb, rrif Mikla, deg ubrid aɣelnaw wis 12, la RN12, yettwassnen, ɛla kulli ḥal. Yeḍra-d dinna, lḥemdullah, ssalamat, llan quelques blessés, wwin-ten ar sbiṭar, bien sûr, ad dawin, ulac lmuta, c'est le plus important. Ttḥadaret iman-nwen deg iberdan, iberdan anda wwḍen-d lexbarat diɣen i tama n Taxuxt, yettawin ar Iwaḍiyen d At Wasif, d tamiwin nniḍen, tama-yina, idurar. Anda, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren belli aṭas imekwan anda i d-ɣlin yiẓra. Xaṭer akken teẓram, tama-yina, abrid iɛeddan, iɛedda seddaw imekwan, akka, am idurar. Donc, ɣlin-d ɣer ubrid, la circulation est difficile. D acu kan ay yessefraḥen di tama-nni, dima di tama-yagi n Taxuxt, anda yella ubaraj n Taksabt, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, aṭas n waman i d-ikecmen ɣer ubaraj n Taksabt. D ayen yessefraḥen, bien sûr, neɣ, xaṭer akken teẓram, niqal iṣubb niveau-ines, mačči d kra. Donc, abaraj n Taksabt irbeḥ-d des quantités, akka, n waman. D ayen ay yessécurisé-n i unebdu d wagguren i d-iteddun ar zdat. Isali nniḍen i d-yeffɣen di tama n Buzgan, anda, akken teẓram, azaɣar yella ubrid syenna, yeffeɣ-d lexbar diɣenni belli le pont-nni neɣ le gué i t-ittɛeddayen, imsebriden, wid inehhṛen tikeryas surtout dinna. Donc, amek ara s-iniɣ, ɣemren-t waman, neɣ ččuren-t waman, ɣelqen-t waman, d acu bennun yiwen le pont d ajdid dinna, mais c'est difficile aɛeddi deg-s. Voilà, donc, d wikini d isallen imezwura i d-iwwḍen di tṣebḥit-akini, kul ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal, ad as-id-nawi ar zdat, ma d tura aql-aɣ di Tizi Uzzu, walit Rǧawna, une partie n taddart mazal yella wagu deg-s. Voilà. Balak diɣenni awal lɛali, ahat, ara yessefraḥen wid iḥemmlen ad alin ar idurar. D akken ageffur mi ara d-yeɣli akka i teswiɛt-akini, ur d-yettili ara usemmiḍ aṭas, ttalint-d trewla. Wid yebɣan ad kksen tarewla, ilaq azekka, slazekka, ad rzun ar tamiwin yemxalafen, anda kessen surtout imeksawen, din i d-ttalint trewla. Tirewla i yeɣlayen, d akken yettawḍent arma d 120000 i kilu, ha? Voilà. Qqaren-ak tirewla, qqaren-asent d aksum, c'est la viande du pauvre, voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.